kalau kamu dengar langkah di atap rumah, padahal hujan sudah berhenti? Malam itu sunyi, terlalu sunyi. Lalu terdengar 1, 2 langkah kecil. Bukan kucing, bukan manusia. Di atas genteng duduk seekor kelinci putih. Dia menatap ke bawah, seolah menunggu aku melihat ke atas. Makna cerita, kadang yang membuat merinding bukan suara keras, tapi sesuatu yang diam dan sadar sedang diperhatikan.